Ну, иштта йолуш. Хир яц, кечйина иштта. А, су вара. Иштта дӀахӀоттийна лаьтташ хилла бац. Почерк. Кечйина. Мелимбек, хьажал, хӀинца товш дуй зерат? ХӀинца гӀоле ду. ХӀинца хаза ду, хӀинца чӀогӀа дика ду, дика вахана. Дела реза хуьлда хьан боху динчарна массарна, гӀо лаьцчарна. Дан дагадеанчунна. Рамзан паччахь ца веана, хила долуш дацара. 12 даьржа дуй? Бо мел хила шу? А, хьо вовзийтахь, сан вуйра? Со вовш ца йира. Со махьа мукъа ойла. Махьма. Дела реза хуьлда кхузахь къахьоьгучарна массарна а, дуккха бу. ХӀара дойтуш волчунна боккха мел бу хӀара. Еш долчунна дуккха бу. Дойтуш волчунна. ХӀунда аьлча бусалба динца уьйр йолу массо а мах хаза а хир деза, дика а хир деза, мел безам бу. Дойтуш волчунна мах. Аш кхузахь къахьоьгучеран тӀейогӀур ярий ахь? Къахьоьгуш берш. Сири чуьра а бу, Аргонера а бу, вай Эвлара а бу, Куччера. Адам Мурад бу, НаӀнани, Хьабали бу. ТӀаккха вай тахана хӀинца хьагуш долу объёман гирх, тӀаккха тахана салле довла там бу шу тӀаккха гӀуллакх чекхдала? Некъ дуй, довлийта, чоьхьара арадӀа и тахана чекхдовла хьовсур ду, марха дош денна вайна. Кечам бахьара. А, кхана ду. Кхана лукур хӀума а доцуш, юхавайла ялуш бу-кх вай. Дала аьтту бойла, Дела реза хуьлда. Массарна а хьавар, Дела реза. Дала и шайн кӀант дукха вахавойла. Дала массо а диканиг дойла вайна. Дала къобал дойла хӀара, мел лело шен дуьхьа дойла. Амин. ТӀаккха кхузахь, Махьма, кхана зуькар хир долуш дуй кхузахь, иштта, куьйрас? Кхана делкъа ламаз а дина, иштта нахана. Йолчу хенахь зуькар дайна, хӀума дийр ду-кх вай, Дала. Цу хенахь вай даха. Хьо меле хуьлу, майра. Кхана зуькар долуш дуй кхунах? Кхана деллал де хир ду бара. Майра, вай юьртарнаш хир бу, я кхечанхьа бовр бу кхуза, хаьий хьуна? Деллахь, цунах дерг ца хаьа.